Molweni South Africa. Mna ke bandibiza usakhe. Biza SKGQSOI, the living ghost. I'm everywhere you go. If uthi andikho, phuma ngo-12 in the midnight. Uthi xa ubheka uthi tshe, ndimnganye lo usithe lapho. Abafethu ke ndikhuphile. Ndikhuphe ialbum yam entsha. Le album yam ke intsha imnandi ngendlela emangalisayo, yabo. So kule album yam intsha ndiyacula. Le album yam ke le intsha njengoba ndicula nje, into esisimanga kuyo le ngoma yam ndiyiculayo andivakali, kodwa ndiyacula, kodwa andivakali into endiyiculayo. Sawuqalisa ke ngoba siqale nokuphakamiseni amehlo ethu, buyibukele ke le video yayo le album. Cela kuqala phambi koba ndicule uqhwaba izandla kuqala. Ya, ndiyathemba ugqibile uqhwaba. Awuqalisa ke ngokucula le ngoma yam intsha. Igqibile ke ingoma yam ukuyicula, iphele kanjalo. Ndiyacula kodwa andivakali.